Oh, wat ass dat e schäiss Haus. Lo reent et nach ëmmer zum Dag dran, dat gëtt et jo net. Hm. Charel, hues du e bëssen Holz fir mech? Ja, ja. Wat, ass nach an der Këscht, oder? Ja, ech hunn es grad geholl, ech hunn es grad geholl. Ja, voilà, ech hat e ganze Stack dra gemaach. Pardon. Sou. Flint, Eisen, nach Eisen, Champignon, Flower, Bësch, Rotten Flesh. Kuck, ech weisen der elo, dass ech ka Rotten Flesh iessen, ouni dat eppes geschitt. Kuck hei, kuck mer no. Kuck, njam, njam, njam. Mmh. Voilà, kuck, gis, ginn zwar elo meng ech, nee, du gesäis et net, mee egal. Krus de eppes bäi och? Maja, mäin, mäin Honger ass elo voll an d'Liewen hunn ech kee verluer. Ja, mee et ass awer ëmmer, ech mengen bei réiem Poulet ass och ëmmer d'Vergëftung, d'Gefor vergëft ze ginn. Ja, mee et ass mir zimlech egal, d'Haaptsaach ech verléiere keng Liewen, kee Jo, Liewen an. Haaptsaach et gëtt eppes z'iessen. Eben. Këschten. Ähm. Voilà. Komme scho gutt viru mat eisem schéine Keller. Ass dat erëm e Bug oder leien hei bei dir Stee ronderëm? Nee, dat ass e Bug. Ech hunn iergendwéi jo elo mat en hallwe Bléck geschafft an iergendwéi kann ech déi do net méi oprafen. Hoffe mol dass déi iergendwann eng Kéier erëm verschwannen, ne? Jo, déi verschwannen automatesch. Mä waart, du kanns awer och deng Effekt maachen, da kanns de erëm oprafen, meng ech. Jo, voilà. Kanns de mir wann ech gleeft wooden planks ginn? Mee Gras ass awer bal e ganzt Stack. Jo, mee déi hunn ech a Këschten ëmgewandelt. Ech muss nach Schëlder maachen, wou drop steet wat mer. Mäin Gott. Mee wou hues dat elo higemaach? Këschten? Jo. Mengem Inventar, ech hunn se grad am Kapp. Jo, mee da waart, mir maachen dat enker alles an en Haus, an e Lagerhaus, ne? Ass dat hei kee Lagerhaus? Nee, dat hei gëtt e Keller, dat hei gëtt eist éischt Haus. Oh, Charel. Mir bauen herno eng ganz Stad, also do wäerte mer awer nach genuch Plaz kréie fir e Lagerhaus. Okay. Aus wat, hm, wat soll ech elo maachen, Charel? Ech hëllefen dir e bëssen. Mir géinge mol vläicht de Weizen. De Weizen ernten, natierlech. Soll ech meng och mathuelen? Nee, déi sëtzt grad esou gutt do. Das kréie mer erëm net méi dohinner, dat war schon eng ganz Affär. Ah, freck, jo. Wou en sech net méi beweegt huet. Ja, an wou mech u. A wou mech ugekotzt. Creeper, nee, fein, bleif do, bleif do. Pit hëlt elo de Bou an dann ass et eriwwer. Gesinn en. Dat do war och elo a Realitéit. Wann ech géif géint net ze no loossen, dat explodéiert déi schéi Weizplantage. Ass e bësse blöd fir elo schon ze explodéieren. Oh Charel, hei man net hei deng Kamera, geh erëm an däi Keller Charel. Ja ja. Soll ech se elo all ernten oder nëmmen déi déi fäerdeg sinn? Dat ass schwéier ze kucken. Bon, ech ernten se all. Legendär. An der Hoffnung, dass mer elo genuch Seeds hu fir. Ja kuck, elo hunn ech selwer keen Holz méi, well s du dat ganzt Holz matgeholl hues. Ech hunn nëmmen 8 Këschte gemaach. Jo, nëmmen. Ech hu gemengt mir géifen elo scho e puer Lagerdinger bauen. Nee, net direkt, net gär. Also du kanns e puer Këschten herno heihinner setzen kommen, mä ech wëll awer net schonn mat Schëlder an esou, well wéi gesot, esou vill hu mer och net, dat ass dann guer net dowäert. Hm, an eng Poubelle musse mer eis bauen. Jo, mee dofir brauche mer Lava. Des kann ech der ganz gäre siche goen. Jo, Lava dierft net eise Problem sinn. Mee dat ass bestëmmt praktesch. Mir halen awer emol all eis Äerdbléi an esou. Et weess een ni, firwat een nach esou e Stack ka mat an d'Höhl huelen. Wann een eppes brauch fir sech riwwer ze bauen. Schmëlze mol eist ganz Gold an Iron ëm. Ech giff zwar keng gëllen Geschir craften. Ah nee maan ech net, Well ech hat eng Kéier sou eng gëllen Aaxt, déi war direkt futti, dat heescht. Jo nee déi sinn net wierklech hëllefräich. Iergendwéi geet, hunn ech d'Gefill dass Eise besser geet wéi Gold, ne? Ja. Well mäin Eiseschwäert, dat geet awer wéi. Ja ja. Ja Charel, bleif du bei dengem hëlze Schwäert. Nee ech hunn e Steeschwäert, de Joé en hëlzent Schwäert, deen ass nach méi knéckeg. Mee mir si dir roueg knéckeg, ech verschäissen all eis Rohstoffer. Ja dat ass och ganz hëllefräich. Sou, d'Kell ass schonn hallef fäerdeg, brauch just nach e bëssen Holz. Et reent a Stréim. Heck ja. Et wier vläicht mol méi wichteg wa mer den Daach géife bauen, dass et net méi an dat Haus reent. Et reent net an d'Haus, et ass jo scho Glas drop. Dat bass du awer scho. Nee, mee et reent awer uewendra wou d'Lieder ass fir erauszeklammen. Jo, mee du klëmms jo, du gees jo awer net um Daach un d'Ree stellen, hoffen ech. Ja, mir mussen iergendwéi eppes drabauen, dass et net an den ënneschten Deel vum Haus reent. Keng Ahnung, Mee et reent net, ah dach, et reent duerch d'Leeder. Natierlech. Ma ech bauen en Daach drop, keng Angscht. Als éischt bauen ech lo mol Keller fäerdeg. Gutt. An Hénger brauche mer, Hénger. Frag mee dir hunn ech nach guer keng begéint. Mee pff, keng Ahnung, déi spawnen sech regelméisseg nei, dat heescht. Sou wéi am Ufank waren och net vill Schwäin hei, mengen ech, oder? Jo, mee déi hat de Joé schon all platt gemaach. Jo, mee ech mengen déi kommen ëmmer regelméisseg no. Creeper komme jo och regelméisseg no. Jo, Zombien och an Skeletter och, alles kënnt regelméisseg no wat onnëtz ass, ne? Jo. Ass jo ëmmer esou. Hei huet ee wierklech keng Problemer Beem ofzebauen, he? Nee, also du fënns iwwerall Beem. Wat mech just e bëssen nervt, dat war soss ni, datt een déi verschidden Holzaarten ginn. Also ech fannen zwar scho cool, wann du zum Beispill mat wäissem Holz wëlls bauen. Nee, mee ech fannen dat e bëssen onnëtz, well du kanns se ni iwwerteneen maachen. Wann s de eppes crafts, dann brauchs de esou vill wooden planks an enger Faarf kanns de iwwertenee setzen, dat ass e bësse blöd. Jo, mee och wann s de baus, du hues natierlech dann net, du kanns déi aner Beem net verwäerte fir normaalt Holz, normal Holzplank. Ech fannen awer cool fir en Effekt, ech muss mol kucken ob mer enke och vläicht domat bauen, mir kéinten eis Weeër jo och vläicht mat donkelem Holz bauen oder ech weess et net, Jo, iergendwéi sou wat eppes. mer hei nach vläicht op deem Punkt kéinte soen, dass mer ëmmer wäerten up to date spillen, ne? Wéi mengs de? Ma dat heescht, wann eng nei Minecraft-Versioun eraus ass, hu mir Ah déi. jo, natierlech. An dat heescht, dir wäert an engems hei e bëssen nei Featurë gesi vun den neie Minecraft-Versiounen. Deemno wéi, wann et interesséiert, kënne mer och eng Kéier e Video maachen, wéi een de Server mécht. Mee mir wollten elo mol haaptsächlech beim Let's Play bleiwen. Jo, voilà, ech mengen och. Gëtt scho rem am Iesse knapp. Ah, ech hu grad en Apel opgelueden. Ech mengen ech huele mol e bësse Weizen mat, da ginn ech mol e bëssen. Brout baken. Ei, nee nee, dat maan ech duerno. Als éischt ginn ech mol kucken ob eis Schwäin net kënnen fortpflanzen. Oh mei, mir hunn der mol genuch. Ja, da maach der mol méi, maach der méi, dass mer eise gudden Iessensvorrat kënnen uplanzen, dass mer hei net méi d'Déieren an der Natur brauchen ëmzebréngen. Konns de erëm klenger man? Ja. Ok. Ah voilà, mir hu schon zwee nei Klenger. Kann ech der zwee ëmbréngen? Main da grills en Déngen, ech man mol na Brout. Ech mengen et kann och Kuch maachen, mee dat bréngt net esou vill. Ech mengen dat ass éischter Deko. Wéi? Nee, da muss iwwerall zwou Dieren dra man, Charel. Ech dat net cool fannen. Du muss se net all zwou opmaachen. Jo, ech hunn awer versicht déi eng zouzemaachen, du ass déi aner opgaang. Oh mei mei mei. Sou, dat ass flott dass mer hei zwee Iewen hunn, awer ech hu keng Kuel méi, dat ass net sou flott. Awer gutt, mir hunn der nach genuch bei eis. Zum Gléck hu mer och elo genuch Brout. An ech hunn hei e bësse Gold am Uewe fonnt, dat trëfft sech och gutt. Jo, an hei ass d'Eise gläich fäerdeg. Sou, ech mengen. Dann maan ech, ah nee, dat do geet souwisou net. Dann. Ech setze mol nach en Uewen hei ënnen hin. Wéi mécht een iwwerhaapt Brout? Weizen mat. Nee, einfach 3 Weizen niewenteneen. Ah, ok. Sou. Ech mengen hei blëtzt et och elo. Also am richtege Liewen. Sou. Ech man elo mol hei. Ja, donnert et och hei. Ja, elo am richtegen, ne? Jo. Gutt. Ech gi mol bëssen uewe rop an ech probéieren eist Haus bëssen weider ze bauen. Vläicht mol déi, déi Haaptpfosten an d'Lut ze bauen, ne? Wéi eng Fou wat? Ma, ups, déi heiten. Kuck, déi hei. Nee waart, ech wollt net ze héich bauen, ech wollt hei en Daach drop bauen, well soss gëtt et schonn direkt esou wolkenkrazerméisseg. Nee, ma komm, maan nach ee Stack drop, well mir mussen eis Betten éischt dohi maan. Maja, déi maa mer hei nach. Mä hei maa mer just den Daach elo drop. Do kann, kënnt dir hei erop. Weess de, ech maan esou, esou, esou. Mir schlofen ënnert dem Daach, dat gëtt witzeg. Ok, komm, wat solle mer als Daach huelen? Ma, ech weess net, ech wollt iergendwéi mat Trapen, Jo, mat dat ass Luuchten, mä eng. mir si, mir si mer nach net ganz eens. Mir kéinten och vläicht Stone-Dénger als, mä ech weess net, dat gëtt vläicht e bëssen, Nee, a mol komm. kucken, wéi et ausgesäit. Ja. Ech zéien mol nach hei eng Mauer. Ech maachen elo mol e puer. Oh, et huet opgehal mat reenen. Also. Oh, et ass scho erëm e Creeper an eisem Déngens. Wat spawnen déi ëmmer do? Also do musse mer iergendwéi nach e puer Luuten hisetzen, awer ech weess och net. Nee. Ech weess net, ob de. Hues de nach e Bou? Also Pfeiler? Ja. Dann kill du e léiwer, well ech trau mech net bei en ze goen. Ech hu scho esou vill schlecht Erfahrungen a leschter Zäit mat deene gemaach. Wéi gesot, ech hunn ëmmer keng Hénger begéint fir Plommen. Sou. Ah, iergendwann eng Kéier wäerten d'Hénger och erëm op d'Insel kommen. Hoffentlech. Soss muss mer déi besiche goen. Hm. A wéi eng Richtung wëlls de den Daach bauen am léifsten? Waart, gi mer no de Creeper killen, deen nervt mech do am Virgaart. An Dachen ass Oh, net. wat hunn déi da fir Problem? Mussen déi ëmmer tatsächlech do spawnen? Maja, soen ech jo, mir mussen do iergendwéi nach Fakele setzen, ech weess och net. Ech mengen, ech hunn net genuch Béi. Ech hu keng Bléi méi. Ok, waart, dann géi ewech, da ginn ech enke séier bei en. Ech hu keng Feiler méi. Hues du nach e Feil? Nee. Ja, ech krut en. Ok, wat wat wollts de man elo hei? Een esou en Déngens drop setzen oder wéi vill Stäck wollts de drop setzen elo normal? Jo, dat do ass just esou eng Mauer an da maache mer do grouss Fënsteren an esou en Daach eben.